Malaysia panin ah thongkia ahi Zakhai mite pen Kawlgam ah a kipuak kik hi a, tua a kipuak kikna munah pen vanleng kuan panin ah Kawl galkap Min Aung Hlaing te in ah man ci uh hi. In ah hih Kawl galkap te in ah Zakhai minam 200 val bang pen man in ah galkap dingin ah sakhan lamah paipih uh cih thu kiza hi. In ah tu laitakin ah Kawlgam sungah pen galkap ding matna tampi om ahi hi. In ah hih Kawlgam galkap te in ah zong pen mi matna pen a beisa a kipanin ah galkap dingin ah matna nei ding ci-in a tangko zo pen a 10,000 val bangin ah mi man khin ta uh hi ci-in ah zong pen pulak khiatna om ahi hi. In ah pawlkhatte i gen nai le pen Malaysia a omte hi ta leh mun tuamtuam a om Kawlgam mite gam sung pan a paikhia khangnote nasemte pen, lekin Malaysia a omte bang pen khangnote pilvang taka nasepna hi ta leh innkim ah pen mite tawh kilem a hoih taka om ding, gam mite i nawngkaisak ding le mitdong khuala om lo ding ci-in ah mipil makai tuamtuamte in ah theihsakna a nei uh ahi hi. Pulak khiatna a nei uh ahi hi. In ah hih Kawlgam ah pen tu laitakin ah Min Aung Hlaing te in ah mi manman ahih manin ah khangno pen a muh bangbang uh pen vanleng kuan a kipuakte pen pawlkhat matna nei ahih manin ah vaisah mahmah in ah khangnote a dingin ah pen nawngkai mahmah hi ci-in ah mipi pawlkhat in ah a gen ahi hi. Tua ahih manin ah Malaysia a omte kuamah ciat pilvang ding hang a, nasepna hi ta leh silbawlnate ah hoih takin ah vaksuk vaktawn a pilvang ding hang a, thu ngen ding hang a, kimat kihenna tawh Pasian in hong kep nading le bek tham lo a ei mahmah zong pen omdan khawldan siam a, veng le vamte i nawngkai zah dong ding le mite i complain zah dong dingin ah i gamtat lo ding, i pumpi siangtho sak a, i kampaute hoih taka om a, mite tawh kilem ding pen a hanciam huai mahmah hi. A hang in ah kimatna bang lo khat om le pen i gam hong kipuak kik le pen deih lo pen in ah galkapte zongin ah PDF te ahi zongin ah hong kiman kha thei manin ah, tua ahih manin kimat kihen theihna dinmun i tun ma in ah zong pen mihing lam panin zong pen kikep siam mahmah ding kisam mahmah hi. Bek tham lo a thunget ding zong pen nakpi takin ah thupi mahmah ding hi. Tua khit tak ciangin ah hih India kumpipa pen Israel gam ah hong zin in ah, hong zinna hangin ah Israel te in ah zin nasia takin ah na do hi. In ah hih nih India le Israel te kizopna pen tu laitakin ah hoih mahmah dinmun ahi hi. In ah India kumpipa in ah pulak khiat ahih leh pen ko a beisa in ah India in ah pen Israel te pen kong dinpih mahmah uh hi. Tua ahih manin ah mailam ah pen India le Israel pen dingto khawm lai ding hi hang. In ah ko pen no hong dinpih in ah, a beisa hun ah zong pen no hong kibawlsiatna pen ko zong kong thuakpih mahmah uh hi ci-in ah zong pen pulak khiatna a nei uh ahi hi. Japan te le Sente zong pen khat veivei tak ciangin ah kinai semsem in ah kivauna zong pen om zelzel ci-in ah zong pen thuthak om zel hi. In ah hih nih kikal ah zong pen Japan te zong pen tu in ah nidang bang lo in ah a lungtang uh pen khauh mahmah in ah hih Japan kumpinu pen a lungtang nasia mahmah in ah Sente mai ah pen a kun ding dinmun hi het lo in ah Taiwan lam ah pen gal phualpi pen lam beh ding in ah zong pen gelna zong nei to lailai uh ahih manin ah Sente pen heh mahmah in ah Sente pen nasia takin ah so he hai ci-in ah mipite in ah gen in ah media te in ah pulak khiatna a nei ahi hi. In ah hih nih kikal ah zong pen kisiatna taktak hong om hi leh pen Asia te a dingin ah pen poi mahmah ding a, a diakdiakin ah Malaysia te a dingin ah zong pen poi ding a, Philippines te cih bang dan, Thailand ahi zongin ah Kawlgam mite omna, gambel mite omna kim teng zong pen a nawngkai mahmah ding ahih manin ah hih nih zong pen hong kilem ding uh pen thupi mahmah hi. Tua banah i Kawlgam thuthang themkhat gen lai ding hi leng pen tu laitakin ah Kawlpi ah ahi Kalaymyo ah pen khangnote matna nasia takin ah om ci-in ah kigen hi. Pawta sawi in ah galkap dingin ah matna tuamtuamte nei ci-in ah thuthang tampi om ahi hi. In ah a diakdiakin ah Kawl khuapi sungah om khangnote pilvang ding kisam mahmah hi. In ah bek tham lo in ah hih galkapte in ah pen a beisa hun ah zong pen khangno tampi tak man in ah sum le pai tawh kitan khiasak zel uh ci hi. In ah tu in ah pen a beisa sangin ah pen hong suk zaw mahmah in ah mi pen mat ding pen hong hanciam mahmah in ah a beisa sangin ah zong pen mi pen pang sim zel in ah tu in ah nasia takin ah pan hong la kik ahih manin ah khangnote vaksuk vaktuh pen kidop ding ci-in ah thu om ahi hi. In ah hih galkapte in ah mi mat tak ciangin ah zong pen form silh lo in ah mawtawte zong pen mipite dan mah in ah vakkhia in ah, inn mawtawte mah tawh vakkhia in ah, tua banin ah mite man ziauziau uh ahi hi. Tua ahih manin ah khangnote pilvang ding hang a, a kisam lua ahih kei nak leh zong pen mawk vakkhiat loh ding thupi mahmah ding hi. In ah hih galkap misokte in ah pen mi man le pen training khawng kahsak in ah tua tawh pen galmai paisak in ah gal hong dosak hi mawk ahih manin ah mipite pilvang ding. Tua banah pen dahhuai mahmah ahi hi. Tua ahih manin ah Zogam sungah pen kidamna om theih nading in ah thungetna hanciam ding hang a, Zogam Zomi a vei a it a kem ci a kipawlna nengnengte zong pen Zogam Zomi a it ci-in ah kam bek hi lo a, Zogam Zomi a it tak mah in ah na nung sep ding uh pen nakpi takin thupi mahmah ding hi ci-in ah zong pen tha kipia hi hang. Tua khit tak ciangin ah tu laitak a thuthang mahmah hi. Pakistan te le Afghanistan te kibuaina nasia mahmah in ah khang mahmah hi ci-in ah kigenna tu laitakin ah thuthang mahmah hi. In ah hih vai tawh kisai in ah a beisa hun ah zong pen Taliban te in ah thautawi migilo pen khawi hi ci-in ah kitheikhia hi. In ah hih Taliban te in ah pen migilo thautawi group pen support in ah omsak in ah khawi uh hi. Tua a khawite un ah pen Pakistan te pen kap zel uh ci hi. In ah Pakistan gamgi cing galkapte zong pen hih migilote i kapna hangin ah a si zel ahi hi. Tua tawh kizui in ah Pakistan te in ah thukkikna a bawl tak ciangin ah hih Afghanistan te heh in ah Afghanistan te in ah ko i gam kumpi phalna om lo in ah bang hangin ka gam vuah ah thau hi thau tong lo na hi uh hiam ci-in ah nasia takin ah kinialna om zel ahi. Tua tak ciangin ah Pakistan te in ah bang hangin ah tua hi leh no na gam sung vuah pen migilo om a, hih migilote pen siansuah lo na hi uh hiam? No pen hih migilote siansuah lo na hih manin ah hihte in ah ko hong kap ahih manin ah ko pen a siansuah hi ung, no hong kap hi lo hi ung, hih migilote kap hi ung ci-in ah Pakistan te zong pen dawnkikna a nei zel uh ahi hi. In ah hih Afghanistan te in ahih leh pen tua dan ci kingah lo hi. Ko gam pen ko gam hi cih bang dan in ah a ci giapgiap uh ahi hi. In ah hihte nih zong pen kikaptona hong om zelzel ahi a. Tu in ah kikapna pen sang mahmah in ah a kikap dan thu zong pen gal kikap cih ciang bek hi nawn lo in ah gal kido zah dong in ah kikap ta uh ahih manin ah hih nih kikal zong pen a dahhuai khat hong suak hi. In ah Pakistan te in ahih leh pen a Dec ni 27, kha 2 kha 2026 ni in ah thusuahna le theihsakna nei un ah Afghanistan te tawh galdona ka nei ta uh hi. Note tungah galdo dingin ah ko ka khensat uh hi. Tua ahih manin ah tuni a kipanin ah pen no le ko kikal ah pen gal kidona kong pulak uh hi, gal kong puang uh hi. In ah gal kido ta hi hang ci-in ah kong theisak uh hi. Tua ahih manin ah gal a kido in ah thei ta un ci-in ah Pakistan te in ah thusuahna nei in ah no i gam pen ko hong sim ding, hong kap ding hi ta hi ung, thei ta un ci-in ah Afghanistan te tungah theihsakna zong a nei uh ahi hi. In ah hih nih kikap, hih nih kikawmkal ah kikapna ahih leh pen Taliban lamte, Afghanistan lamte pen mi pen 100 panin ah 200 kim bang pen si khin ta hi ci-in ah kitheikhia ahi hi. Tua banah Pakistan galkapte le pen 50 val bangin ah sihna tuak hi ci-in ah zong pen a langlamte in ah thusuahna a nei uh ahi hi. In ah hih nih kikal ah ahih leh pen a beisa kumte zong Muslim te in ah pen a leptuahna a nei zel uh ahi hi. In ah hihte pen a biakna uh kibang in ah amau pen lutuamte ahi a, tua ahih manin ah Batayi lam panin ah biakna lam makaite in ah zong pen kilemna a bawlsak zel uh ahi hi. Ahi zongin ah kilemna taktak ngah zo lo in ah tu in ah pen galpi taktak in ah kidona a pulakkhia uh ahi hi. In ah a diakdiak in ah pen hih vai tawh kisai in ah tu laitak in ah Qatar te in ah hanciam in ah palai sem in ah kilem nading hoihtak in ah gelsak ding ci-in ah hanciamna nei uh ahi hi. In ah a beisa in ah zong pen Qatar te i hanciamna mah tawh kilemna a om zel ahi hi. Tu in ah pen kilemna teng pen a kitam hong suak phot ahi hi. Tua ahi a, tu laitak in ah Qatar te in ah kilemna pen nakpi takin ah sep dingin ah lunggulhna le gelna nasia takin ah genkhiatna nei uh ahi hi. In ah hihte nih kikam, hihte nih kikal ah kibuaina hangin ah USA te i gimna khat pen tawm khat in ah tangtung deuh ding hi ci-in ah zong pen pawlkhat in a mu ahi hi. A hang in ah Donald Trump in ah pen a beisa hun ah pen a pulak khiat om mah bangin ah Afghanistan Taliban gam ah pen American te in ah galvanleng tualpi pen USA te in ah hong luah kik ding hi ung ci-in ah pulak khiatna zong a nei ngei ahi hi. In ah hih tawh kisai in ah a beisa hun lai in ah pen hih Afghanistan gam pen migilo tam lua mahmah ahih manin ah USA galkapte lut in ah gal deihtakin ah a do uh ahi hi. In ah hih gal a dona uh tawh kisai in ah Donald Trump in ah ama i kumpi sep masak in ah galkap honpi khat pen hih Afghanistan ah a koih hi a, ahi zongin ah Biden hong kahto ciangin ah Biden in ah hih galkapte pen a samkhia ahi hi. Tua a samkhiat khit ciangin ah migilo pen pung mahmah in ah migilo pen khang mahmah hi ci-in ah a om ahi hi. Tua hi a, tu-in ah Donald Trump in pen hih mun ah pen American te in ah galphual hong la kik ding hi ung ci-in ah a beisa zong pen a pulak khia ngei ahi hi. Tu-in ah hih nih Pakistan te le hih nih kikal ah kilem lohna nasia takin om ahih manin ah Donald Trump a dingin ah pen hun hoih hi kha ding hi. Tua ahih manin ah Donald Trump pen nuinui kha ding hi, ama a dingin ah pen hun hoih hi. Hun hoih ahih manin ah Donald Trump pen hih vai ah pen dah lo ding hi ci-in ah pawlkhat in gen a. In ah ahi zongin ah amah pen kilemna kumpi ahi, kilemna kumpi ka hi a cih mah bangin ah hih nih zong pen amah in ah ama i power khat tawh zong pen hong lemtuah ding hiam cih zong pen a lunglut huai mahmah thu ahi hi. Video te hong etsak zelte tungah zong nakpi takin a lungdam hi. Mailam ah zong video te tha hong pia kik zel lai un. Lungdam.